La la, la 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 la, la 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 la. Wel, a dweud y gwir, ni'n lawnsio heddi cynllun o chwarae cerddoriaeth Cymraeg yn adeiladu cyhoeddus y Cyngor Sir trwy'r Sir gyfan. Ond yn gobeith ni wedi ni yw datblygu'r cynllun yn ein marchnadoedd ni, theatre ni, llyfrgelloedd ni ac yn y blaen. Chwarae cerddoriaeth Gymraeg, mae Saesneg yn cael ei chwarae'n barod. Rhannu hwnnw i ni am wneud gyda'r gymdeithas. Wel, pan gyrraeddon ni mewn bore yma, oedd e'n lyflu, achos mae'r plant mor gyfarwydd y clywed yn yr ysgol. Felly glywed y fan hyn bore yma, oedd e'n aws bach hyfryd. Yn rhywbeth sy'n apelio i bawb yn y gymuned, ac hefyd yn chynnig profiadau i ni a'r plant ar ledled Cymru y bod ni'n Gymru. I hunain ni'n gwneud gwersi nofio Cymraeg yma. Mae pawb sy'n gweithio dderbynfa yn medru siarad Cymraeg yn ddwyieithog. Felly mae'n bwysig iawn hefyd bod ni'n cael bach o miwsig Cymraeg. Fel merch ifanc o Sir Gar, fi'n meddwl bod e'n bwysig i ni clywed mwy o cerddoriaeth Cymraeg. Mae hyn yn ffordd o hybu Cymreictod, a mae fe'n wahanol hefyd i ni fel pobl ifanc sydd ddim yn ei gigiau Cymraeg, ysteddfodau, bod ni'n gallu mynd i'r gym a clywed cerddoriaeth Cymraeg. Mae'n neis clywed fel cerddoriaeth Cymraeg pan chi'n mynd i fel canolfan hamdden. Mae'n ysbrydoli pobl wedyn i siarad mwy o Cymraeg, a mae'n mwy fel cool. A mae technoleg bellach wedi'n harwen ni ac yn beth mor syml mae'n rhwydd i wneud gyda'r ap tôn a phethau sydd ar gael trwy'r Gymraeg. Dwi'n dod yn reoledd tua 4 gwaith yr wythnos. Dwi jyst wedi wneud gwers nawr o'r enw Aerotone, a mae fe'n gloi ofnadw ar y dechrau. Ond fi'n credu bydde rhywun sy'n tipyn bach o go, falle rhywun fel Bryn Fawn er enghraifft, bydde hwnna'n eitha da i glywed. Chi bach o U-Chiz yn dod dros yr awyr yn gret i fynd i wneud bach o Zumba, falle. Oh my god, os yw'n clywed fel rapsgalion, bydd mor doniol. Licen ni cael mynd ar y treadmill a clywed sabona fi o Ews Gwynedd. Wy'n gobeithio felly bydd hyn yn ehangu nawr i fusnesau lleol. Cerddwch mewn i siopau ac yn y blaen, a chi'n medru, neu gaffis, a chi'n medru clywed cerddoriaeth. Wel, gobeithio bellach y bydd hwnna'n datblygu bod chi'n cael cerddoriaeth Gymraeg am yn ail gyda'r Saesneg.